Wadonjo weche mag tuke kama Jakenya Ian Wambui owuoyo rekod mano mag ng'weye mag mita 5,000 e piem mag jogo manigi ng'ol mar winjo, rekod ma osebedo kuom higni 10 e piem madhi nyime boma ma Tokyo, Japan. E alap ma Komazawa Olympic Park Gymnasium, Jo-Kenya nokawo thuolo adek mokwongo. Wambui notieko e thuolo mokwongo tok ringo kuom dakika 13 gi nyiriri 52.83. James Musembi noloyo midila mar silver e kinde ma Nelson Kipkorir notieko e thuolo mar adek. Motelo ne ng'weye mag mita 5,000, Jo-Kenya Viola Jalimo noloyo midila mano mar bronze e ng'weye mag mita 5,000 kidieny mag Wakeini. Kenya nyaka sani oseloyo midila mag gold abich, mago mag silver kod 4 mag bronze. I feel so good because I have been training. I started training from when I left Brazil, and I've never broken a world record before. This is my first time. I'm so excited and I'm motivated to keep doing what I do. I hope that this will be a door-opening moment for me to break even more world records. I followed the instructions that I was given, and I listened to my body, and I have done very well. I'm very proud. It was a good day in the sense that we have managed to get one gold, and the most important objective that we have been having for quite some time now, since 2017, was to break a world record. And today in the 5,000 meters, we have gotten that objective. I must congratulate our athletes, especially Ian Wambui and James Musembi and Nelson Ruto. Nelson Rotich for a very good run in the 5,000 meters.